X30 Mini coming out on track for their third and final heat. Thanks for keeping with us on the live stream. If you are still watching, and to those of you around the circuit, hope you're enjoying the day so far. And around the circuit, make sure you stick with us for the driver's presentation, which will be at 7 o'clock. Do stick with us. We're going to be bringing that to you on the live stream as well. So at 7 o'clock, make sure you're tuned in for that. That's, of course, 7 o'clock local time here in Le Mans, in France. Well, X30 Minis, the first time they've been to the IAME International Final. The racing's been pretty good so far. Two different winners from two heats, in Bart Plug and Ugo Ugachukwu. Now we come on to the next heat. It's Brent Cruz and Mateo. It is Brent Cruz and Mateo Rubio Luengo on the front row. So two different winners. Brent Cruz is on pole position for Mateo Rubio Luengo. Nathan Otting and Sergio Ruiz on the second row. Diego Larocque and Rashad Derios on row 3. Maximus Meyer and Ken Oscar Alge on row 4. Wan Will Mottes and Bart Plug are on row 5. Well, that's the top 10, and the drivers making their way around. 18 rows of them, 36 on the grid in total, 7 laps on the lap board. Right, here we go then. Round the last corner, into the tram lines we go, and there's the acceleration line. We're off away and racing, and it's Brent Cruz who leads us down towards turn number 1. In towards the first corner they go. Oh, but going around the outside there, I think that was Rubio Luengo taking the lead, was it? In towards the first corner. Let's see, that is, yes, that is Mateo Rubio Luengo now leads. It looks like Sergio Ruiz has gone to second place as well, but that's going to change. One of the American drivers, I think, taking second place may have been Diego Larocque. Bruno, we've had a couple of drivers come to a stop there. We've had one in particular. Nicolijn, one of them. Yeah. And the other, why not? Sita Van Mert, but I'm not sure for the second. But yeah, we'll get that confirmed as it's all going off for second place. That's Sergio Ruiz in third place, but not for long. And there goes Diego Larocque, I believe that is up the inside. Maximus Meyer certainly involved. And Ugo Ugachukwu is in fifth place. Oh, Ruiz, good move that. He's done a lot of overtaking already on this lap, has Sergio Ruiz up to the start-finish line. Let's confirm the order. Rubio Luengo, Larocque, Ruiz, Ugachukwu, Meyer, and then it's Sauter, Plug, Otting, Barui, and Trentin in chase. Oh, and an instant. Wow, that was two drivers involved. One of them, I think, was... C'est extrêmement disputé en ce moment, c'est très incertain. Yeah, was it Bart Plug involved? I'm not too sure. It could have been, as both drivers able to get going okay, but I'm pretty sure one was Bart Plug, who's now off the circuit again, I think that is. Warning flag, I think, for a driver. Et c'est en ce moment Matteo Rubio qui est devant, qui a même réussi à se détacher un tout petit peu, bien que l'écart qu'il avait réussi à se constituer a complètement fondu avec Ugo Ugachukwu qui revient aussi même carrément en tête maintenant. Est-ce que c'est bien le 801? Oui, exact, qui est devant, alors que Ugo Ugachukwu aussi avait le désavantage d'un départ depuis la 6e ligne de la grille de départ. On a effectivement quelques infos aussi sur cet Américain qui a une licence italienne, qui est né le 23 avril 2007, autrement dit le New-Yorkais, à
ans seulement. Hugo Ugochukwu devant Matteo Rubio. Et c'est incroyable le passage dans sa fiche, le palmarès qu'il a exceptionnel. Notamment en finale italienne des Mini X30. Il est également vice-champion pour les Mini 60, donc en Italie, et même champion pour les Mini 60 pour le championnat Siena italien. Enfin bref, un personnage qui a un sacré caractère et un sacré palmarès. Déjà, Hugo Ugochukwu en tête sur ce circuit du Mans devant Matteo Rubio. Diego Larocque au passage était en 3e position à l'issue du 2e tour devant Sergio Ruiz. Maximus Mayer était à la 5e place et ça reste aussi extrêmement disputé. Il y a en fait le top 8, dirais-je, en incluant Brent Cruz dans ce groupe, qui reste encore capable de nous faire plein de belles choses d'ici à l'arrivée. Baptiste Capuccio est pour l'instant en 23e position, c'est le Français le mieux placé. Hugo Ugochukwu toujours devant. Attention derrière, ça se bataille. Yeah, Hugo Ugochukwu leading the way. Given a list of some of the things he's won in terms of championships, and it takes up a whole page of A4 paper. So Hugo Ugochukwu is, although he may only be still young to be in the mini class, but Hugo Ugochukwu, the American, is very talented and already winning a lot of events. So that's why it's definitely going to be a favourite for this one. Okay, I think we're going to have a change for second. Sergio Ruiz trying to move. He's been getting his elbows out all races. Ruiz wasn't able to get through that time. In fact, I think, Diego Larocque still in second place. But going into third, I think we're going to see a change there. As I think that was Fusion's Maximus Mayer going past. So Mayer now into third place. Bruno. Rapidement en Super Shifter, vous faire part d'une convocation au jury J. revient très vite. Barry Pullinger, please report to the steward's office. Super Shifter driver Barry Pullinger with race number 747, please report now to the steward's office. Thank you. Attention, un drapeau jaune qui est yellow flag présenté. for one, it seems. Have we got an incident down there? Alors que Hugo Ugochukwu reste pour l'instant solide leader, même si derrière la concurrence se fait toujours plus active. Diego Larocque est passé en 2e position. Maximus Mayer également avec les Espagnols. Maximus Mayer d'une part, Sergio Ruiz d'autre part. Et Sergio Ruiz. Et Sergio Ruiz qui, au dommage, était pourtant pointé encore en 4e position. C'est lui qui est parti pousser un peu à la faute dans l'enchaînement des virages près du bâtiment, le 24. Change for 6th place down there, wasn't there? Down at the left hand at the end of the back straight looked to be, I'm not too sure who that was. We'll find out who's 6th when they come across the line, and that will make sense. It was Juan Manuel Montes who's gone through into 6th place. Hugo Ugochukwu still leads the way with just 2 laps to go from Diego Larocque. I have a feeling these two are going to be battling for the lead in other finals come at the end of the weekend, but don't count out the likes of Maximus Mayer either. Spaniard in 3rd place, going along very well so far. Brent Cruz in 4th place. Matteo Rubio Luengo started on the front row for all the heats and is in 5th place at the moment. Hugo Ugochukwu, nous sommes dans le 6e et avant-dernier tour. Leader, c'est en ce moment un peu le statu quo avec Diego Larocque à la 2e place. Maximus Mayer, l'Espagnol, en 3e position. C'est Brent Cruz qui tente de recoller au tiercé de tête à la 4e place devant Matteo Rubio en 5e position. Isolé Michael Sauter, le pilote suisse. Et c'est ensuite Nathan Ottink, le numéro 177, qui tente de garder la place de leader d'un groupe de chasseurs. Et attention derrière avec peut-être Maximus Mayer. Maximus Mayer passé en 2e position. Et là, Hugo Ugochukwu va devoir faire attention. La bataille fait rage derrière. Maximus Mayer est passé 2 au détriment de Diego Larocque. Yeah, brilliant last lap this one as the leaders now make their way through the chicane for the last time down towards the hairpin. Hugo Ugochukwu leading the way. Diego Larocque has dropped to 3rd place. Maximus Mayer, I tell you what, if you can get a good run out the hairpin and through the chicane, could still try and take the lead here, but he's not got the best of runs through. Had to do a bit of defending. So Hugo Ugochukwu with the flag being prepared, I think is going to take this one. Mayer looks set to take 2nd, Larocque 3rd.
behind. It's defensive driving going on for fourth place with Brent Cruz and Matteo Rubiolo Wengo, but out the last corner, Ugo Chukwu, and not for the first time today, takes victory in the mini third heat. Won the second heat, won the third heat, and that is why he's won all these titles, which let's have a look. Loads of micro rock championships and cups. He did the mini 60, which was a very competitive championship, and several others as well. Certainly on Sunday we'll definitely have to go through some of these, but Ugo Chukwu, brilliant result there. Maximus Meyer did well to take second late on as well. The Spaniard looking quick this weekend with Diego Larocque third. Ugo Chukwu remporte la troisième manche pour les mini avec, comme nous avions commencé à le dire tout à l'heure, un programme et un parcours exceptionnel pour un pilote qui est né en 2007 et dont les premiers résultats finalement ont été enregistrés à partir du printemps 2013. Autrement dit, il avait à ce moment-là tout juste 6 ans, il a 10 ans et quelques mois. Il est né au mois d'avril, Ugo Chukwu. C'est donc lui qui s'est imposé à l'issue de ce dernier tour pour la troisième manche des Mini X30 Challenge avec Maximus Meyer l'Espagnol à 142 millièmes, Diego Larocque l'Américain et Brent Cruz, autre pilote américain, pour les 3 et les 4e places. Matteo Rubio l'Espagnol et Juan Manuel Montes, autre pilote du sud des Pyrénées, pour les 5 et les 6e. Aiden Lupfieri avec la 7e position, numéro 876, pilote italien de la Sirene Team. Il aura devancé Michael Sauter, le Suisse, numéro 822 en 8e position. À la 9e place pour Ken Oscar Algre, numéro 821, pilote estonien. Derrière Ken Oscar Algre, c'est Bart Plug qui termine en 10e position. Et on revoit avec le replay le passage sur la ligne d'arrivée des pilotes du tiercé de tête. Maximus Meyer qui a réussi à s'emparer la 2e place dans l'avant-dernier tour, qui termine, rappelons-le, à seulement 742 petits millièmes de Ugo Chukwu. Extrêmement impressionnant. J'ai le sentiment qu'il fait partie, Ugo, de ces pilotes dont le nom Ugo Chukwu est à retenir pour la suite. Il fait beau au Mans, les courses sont belles. On poursuit le programme dans un instant, 19h, n'oubliez pas. Nous nous retrouvons bien sûr pour la présentation des pilotes.